Laithangnai April 22 ni salmario Bharat hakotorni jotoni slai berai khiri khlaijaknai naithothok thai Kashmiro kwrwng kwrwng hasteni wngwi beraina thangnairokno Pakistani bolongni borok kogwi butharjakmano twiwi Bharat hakotorni kwrwng kwrwng hasteno khobwi hati haba dole gwnangwino joto dophao joto lukurok khobwino juda juda thwngrwng bodolno khobwi khakama khadumung himbotok khlaijakmani nukjagwino tongo. Abo hai kheno phasalo 48 Koromchora Bharatiya Janata Party ni bwkhaktwi Monu hatio khadumung phunugwi himbotok khlailaikha. Aro manjakha Mondol Kasko Sanjay Debbarma, 6 nong constituency ni MDC Sanjay Das no khobwi, 4 nong constituency ni MDC Bimal Kanti Chakma, Jonojati Morcha ni Secretary Joy Bahadur Rupini tei kubuni adong tei adongjuksong. Bureau Report, Tripura News 8 Bharat. Tini chini 48 Koromchora Bidhan Sabha o chwng jotono kuno rajnitik colour bodol baiya, chwng somajni ekjon nagorik hisabe, deshni ekjon borok hisabe, nagorik hisabe chwng tini 48 Koromchora Bidhan Sabha o chini 48 Koromchora Mondol bai udugwi chwng tini 22 tarikho je chini Bharatborsho je Jammu Kashmiro je Pehelgao je tourist jara thangnai chini Bharatborshoni nagorik, borokno je sontrasini yak bai, Pakistani sontrasini yak bai je butharjakmani, boni protibad totha chwng bongno naharwi bongni poribar ebong desh santota naharnani bagwi chwng tini kaisa mum rally khainai. Ebong e jagao jotono chwng miliwi jate agami dino chini deshni upor je borok jara Pakistani sontrasi rok je bhabe borok chini deshni nagorikni upor je borok ati hai sontras khaikha, chwng bono ditkar janogo ebong ninda janogo. Chwng chini e deshni joto nagorik tongnai protita borokno chwng jara chini deshni je thwinai jara tourism jara thanai rok, borokno chwng bongno soron khaio, bongni poribarno soron khaio, karon borokni tini je atma kaham thangthung, o asas baino chwng tini 48 Koromchora Bidhan Sabha ni hoite kaisa mum rally khai tongo chini Monoghat bazaro. Tini chwng joto ekotrito bhabe chwng kaisa Monoghat o rally khai tongo. স্যার, কয়েকদিন আগে 22 তারিখের যে কাশ্মীরের ঘটনা নিয়ে কোন মণ্ডলের অধীনে আপনারা র‍্যালি করতে যাচ্ছেন? নমস্কার আপনাদেরকে। আজকে আমরা 48 করমছড়া মণ্ডলের উদ্যোগে 22 এপ্রিল কাশ্মীরের পেহেলগাঁও এলাকাতে যে সন্ত্রাসবাদী হামলা হয়েছিল পাকিস্তান মদতপুষ্ট জঙ্গিদের দ্বারা, তো আজকে আমরা যারা ওই ঘটনায় প্রাণ ত্যাগ করেছেন তাদের প্রতি শ্রদ্ধা জানিয়ে এবং তাদের আত্মার সদ্গতির জন্য এবং তাদের পরিবারের, যাতে তাদের পরিবারের প্রতি আমরা সমবেদনা জ্ঞাপন করছি এবং তাদের আত্মার সদ্গতির জন্য আজকে আমরা মনুঘাট বাজারে জনমত নির্বিশেষে সবাই মিলে আজকে আমরা একটা মৌন র‍্যালি করছি এবং সাথে সাথে ধিক্কার জানাচ্ছি পাকিস্তান মদতপুষ্ট যে জঙ্গিরা নৃশংসভাবে যাদেরকে হত্যা করেছে, তাদের প্রতি আমরা ধিক্কার জানাই এবং আগামী দিন যাতে এ ধরনের কোনো ঘটনা না হয়, তার জন্য ভারত সরকারের কাছে আমরা আবেদন জানাচ্ছি যে এর যাতে একটা বিহিত ব্যবস্থা করে এবং পাকিস্তানকে যাতে একটা উপযুক্ত শিক্ষা দেওয়া হয়, তার জন্য আমরা দেশবাসী ওনাদের কাছে আহ্বান করছি।